สวัสดีค่ะดิฉันสิริธร วัยรัตน์พาณิชย์ค่ะดิฉันสุภาวี สุวปรีชาภาสค่ะค่ะวันนี้เราสองคนนะคะก็ขอมารับหน้าที่เป็นพิธีกรพิเศษในรายการไทยก้าพัฒนาทั่วโลกรายการที่จะทำให้คุณรู้จักกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศหรือ Thailand International Cooperation Agency ไทยก้ามากยิ่งขึ้นค่ะรายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 6:30 ถึง 7:00 น.ทางสถานีวิทยุสรานรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง Facebook สรานรมเรดิโอและ Facebook ไทก้าโคร์ปอเรชั่นค่ะอย่างที่ตอนที่แล้วเราได้บอกกับท่านผู้ชมนะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศโดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศและก็กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยและกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือว่า Unicef จะได้ร่วมกันจัดงานแถลงความร่วมมือเพื่อยุติการถ่ายทอดเชื้อ HIV และซิฟิลิสจากแม่สู่ลูกหรือ Announcement of South-South Cooperation on Elimination of Mother-to-Child Transmission of HIV and Syphilis Sharing Thailand's Best Practice with the World ค่ะแล้วก็การจัดงานวันนั้นนะคะก็เกิดขึ้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2562 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องนราธิปกระทรวงการต่างประเทศค่ะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากมายเลยนะคะทั้งบุคลากรด้านสาธารณสุขผู้แทนคณะทูตานุทูตในประเทศไทยผู้แทนองค์การระหว่างประเทศผู้แทนภาคประชาสังคมรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยค่ะเราสองคนก็อยากจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับบรรยากาศงานวันนั้นโดยเฉพาะในช่วงพิธีเปิดขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ Excellencies, ladies and gentlemen, good morning. It is an honor for me to be here today on behalf of the Ministry of Foreign Affairs to warmly welcome you to the announcement of South-South Cooperation on elimination of mother-to-child transmission of HIV and syphilis, sharing Thailand's EMTCT best practice with the world. For many years, Thailand and Unicef have a long history of cooperation. We recently celebrated Unicef's 70 years of engagement in Thailand here at the Ministry of Foreign Affairs last month. The Ministry of Foreign Affairs works with Unicef to promote many issues related to children, such as early childhood development and migrant children on various international platforms. We are also committed to sharing Thailand's good practices in the fields that we have experience and expertise to support our partners' development agenda through training courses, study visits, tailor-made projects, scholarships, and dispatch of experts and volunteers. Transmission of HIV from mother to child is of great importance because it affects still a number of newborns, especially in developing countries, which can be prevented. It is a great starting point to this cooperation and can lead to other related issues according to our partners' specific needs. Thailand believes that revitalizing global partnership, as indicated in the SDG Goal 17, is the key to the achievement of all the goals. So I am glad that we are joined at this event by many distinguished guests from different sectors and countries who are also experts in either mother and child health or international cooperation. Today is an opportunity for us to showcase our revived partnership in which we explore new modalities of cooperation in the areas that need urgent attention and global efforts, such as the rights of women and child, including EMTCT. First of all, I would like to extend my gratitude to the Ministry of Foreign Affairs, Unicef, and partners from every organization who devote their time to participate in this event. As Thailand was successful in decreasing mother-to-child transmission rate of HIV and syphilis to lower than 2%, it was announced as the second country in the world and the first country in Asia that could achieve the elimination of mother-to-child transmission of HIV and syphilis, or EMTCT, in 2016. This success resulted from continuous and earnest effort made by every sector, including the Ministry of Public Health and its external partner, university and international organizations such as CDC and UN. Thailand's success in EMTCT is an achievement and experience and a story about the integrated work on maternal and child health among various sectors,
with support from the national policy and finance. Thailand is striving to be a part of the world community in supporting other developing countries on EMTCT through the exchange of knowledge and experience, as well as the provision of assistance on the matter related to EMTCT to ensure that no one is left behind. The personnel in the Ministry of Public Health, including doctors, nurses, multidisciplinary teams who are providing health services at the local level, as well as other technical support networks, such as our partner in CDC, UN, from Thai Red Cross Society, Unicef, WHO, and UNAIDS, are delighted and ready to provide our support on the South-South Cooperation on Elimination of Mother-to-Child Transmission, EMTCT of HIV and syphilis. Thank you. Distinguished dignitaries, my colleagues from UN agencies and other guests, I stand here with a lot of pleasure and pride. It's a proud moment for Thailand and for Unicef, and of action for technical cooperation among developing countries. South-South cooperation has matured and evolved into a modality for technical support for countries in the region and beyond. SDG 17 clearly identifies South-South cooperation as an essential tool for achieving results for 2030 goals, achieving results and goals for 2030, including rights of children. Therefore, UNICEF clearly sees South-South cooperation as a tool, a mechanism to advance and fulfill the rights of children, young people, and clearly a modality for reaching the goals of and for vulnerable communities and population. And that's very important for all of us sitting here. As Sir mentioned, migration and migrants is another emerging issue globally. So UNICEF believes that this will be a good tool which we could take forward in Thailand. And from 2016, we've been having many countries visiting Thailand to benefit from the experience and knowledge of Thailand. Countries like China, Vietnam, India, Myanmar, Philippines. So many countries have visited with the support of UNICEF Regional Office and Ministry of Public Health and gained knowledge and experiences. Again, working with, I should definitely acknowledge the contribution of USCDC, TUC, UNAIDS, other NGOs, WHO, and of course people living with HIV network. All these agencies have contributed in supporting that capacity building ever since 2016. But now, with the South-South cooperation, we are opening this to much broader expansion of countries across the world to come to Thailand and learn from our good practice, especially linking EMTCT to strengthening healthcare system, the delivery of maternal and child health care, and of course universal health coverage. So these are definitely good practices which globally other countries can learn from UNICEF, and of course there are other emerging areas of social protection and adolescent health and development in this country, which is again gaining momentum. Ever since the revalidation or validation of elimination of mother-to-child transmission, many countries across the globe, not from this region, have also approached Thailand. So this is an opportune moment for us to take this cooperation forward. ค่ะตามที่ท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวนะคะความร่วมมือกับไทยและยูนิเซฟมีมาอย่างยาวนานถึง70 ปีและปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศก็สนับสนุนประเด็นที่เกี่ยวกับเด็กต่างๆในเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการพัฒนาเด็กปฐมวัยและปัญหาเด็กผู้อพยพค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังให้ความสำคัญกับความร่วมมือใต้ๆและไตรภาคีเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยด้านสาธารณสุขก็เป็นด้านที่ประเทศไทยมีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญและสามารถนำไปแบ่งปันกับประเทศต่างๆได้ค่ะค่ะแล้วก็ความสำเร็จของไทยนะคะในเรื่องการยุติการแพร่เชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกและซิฟิลิสเนี่ยจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่ใช่มีการบูรณาการของทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาสังคมมหาวิทยาลัยองค์การระหว่างประเทศซึ่งก็รวมถึงสหประชาชาติซึ่งก็คือ Unicef ในกรณีนี้เองด้วยนะคะซึ่งท่านอธิบดีกรมอนามัยในช่วงพิธีเปิดอย่างที่ท่านได้รับชมกันแล้วเนี่ยท่านก็ได้แสดงคำมั่นว่าจะให้ความร่วมมือในกรอบความร่วมมือนี้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของประเทศไทยกับประเทศอื่นซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญค่ะของไทยในการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกค่ะสำหรับ Unicef นะคะก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับความร่วมมือใต้ๆหรือว่าความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนาซึ่งจะมีบทบาทอย่างมากในการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะซึ่งนอกจากด้าน EMTCT แล้วประเทศไทยก็ยังมีศักยภาพในด้านที่เกี่ยวข้องที่จะสามารถแบ่งปันกับนานาประเทศได้เช่นด้านระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าและการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพสำหรับแม่และเด็กค่ะที่ผ่านมา Unicef ก็ได้ร่วมสนับสนุนในการจัดการฝึกอบรมสำหรับนานาประเทศได้แก่ประเทศจีนอินเดียเมียนมาฟิลิปปินส์และอิหร่านค่ะค่ะหลังจากที่ชมช่วงพิธีเปิดไปแล้วนะคะหลังจากที่พิธีเปิดเนี่ยเราก็ได้มีการเสวนาค่ะโดยหัวข้อของการเสวนาก็จะชื่อว่า EMTCT HIV and Syphilis in Thailand Yesterday's Efforts Today's Success and Future Prospect นะคะซึ่งก็จะเป็นการพูดถึงอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตในเรื่องของการยุติการแพร่เชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกยังไงก็ขอเชิญทุกท่านไปรับชมค่ะ I would like to show a bit about the statistics in Thailand. The first cases of child infection in Thailand were reported in 1987, and the number increased drastically in 1999.The infection rate in pregnant women shot up to 2.29%, and it was estimated that in that year there were more than 5,700 children who were born with the infection. And during 1991 to 1996, there were approximately 20,000 cases of infected children in Thailand. The early stage of HIV prevention program.As you know that we have one of the very important person here, Dr. Mohan, who also in the HIV prevention program was to promote the use of condom and provide knowledge to prevent a new infection. At that time, the Department of Disease Control was the focal point for the operation and delegate PMTCT. The program worked to the Department of Health.And the Department of Health, we implemented the following 4 measures that how can we reduce the rate of the transmission. The first thing is that we know that if the child receive a breast milk from the infected mother, and then they will get infected. So that in Thailand, the first thing that we purchasing powder milk.For mother with HIV infection and low income, around 20% of the mother with HIV infection, they in the state that they cannot afford for the powder milk, so that the Thai government under the Ministry of Public Health, we purchasing this powder milk and distribution to all the infected women who have the problem with their income. The second thing is that we implement what we call.voluntary counseling testing, and at that time Department of Health we proposed a policy which restrict people from getting HIV screening unless they had gone through counseling process. If they have not gone through counseling process, no HIV screening, because you know that counseling was very important at that time. Most of the women who got infected and first know that they infected mostly from their couple. They got very stressed and we faced with the problem of committed suicide at that time. So that we have the training course for the health personnel countrywide
how to do a counseling for the pregnant women who have HIV positive. There are three advantages for UNICEF when we talk about EMTCT in Thailand and maybe globally. One, that UNICEF works in 190 countries, and most of these countries we do have extensive field operations. That means the countries have the advantage of not only working on HIV, but countries will have a strong technical team working on maternal and child health. So the health is a key program for UNICEF. Then of course early childhood development and education, and then definitely child protection, and then we also work on policies. So UNICEF doesn't work on one vertical area, so we have an advantage of cutting across the area. So to promote EMTCT, it becomes a holistic package. Another advantage we have is also that UNICEF focuses on young people. So you mentioned the point of teenage pregnancy and young people. So prevention of teenage pregnancy, working on reproductive health, keeping children in schools, and of course promoting young people's health and development is a key mandate for UNICEF. So it's a comprehensive package which UNICEF offers. It's not only HIV. So that's the first point which I wanted to highlight. And of course, as a mandate for UN agencies, UNICEF with WHO and UNAIDS lead the EMTCT segment. So different agencies have different technical niche. So whereas, as you know, WHO comes up with all technical guidance and its implementation guidance and things like that. UNAIDS support on stigma and discrimination, community-based organizations. So UNICEF niches maternal and child health, where EMTCT becomes a key. So what has been the roles of Tica in international development cooperation as a whole, and perhaps a little bit on the health-related issues? And Tica task is to coordinate and implement development programs and projects through sharing Thailand best practice and experience to the world. And we have been providing ODA in various forms of cooperation, such as statistics, fellowships, scholarships, trainings, and also we also dispatch expert and volunteer under the Friends from Thailand program. And also we have the demand-driven development project under the bilateral, trilateral, and also multilateral frameworks. Priority areas of our cooperation is ranging from public health, agriculture and food security, vocational education, climate change, community development, and substance economy philosophy. And other areas that related to the sustainable development goals that we have expertise, we also share with other countries. For the health sector has taken up to be a big part of our work. In this area, we are very proud and very keen to share with other countries. And at the same time, we also want to learn from other countries also. We think that to have the South-South cooperation, we not only provide our good practice or knowledge, but we also learn from other countries also. We have bilateral projects with our neighbors, Cambodia, PDR, and Myanmar on cross-border disease, emergency medicine, drug addiction treatment, and rehabilitation. Tica also offers scholarships under the Thailand postgraduate program and also the short-term training on the annual international training courses program with the help of the other Thai institutions and universities. We have a good cooperation with Thai agencies and also university in implementing and organizing trainings for us. Cuba, Thailand, Malaysia, and of course notable success in South Africa, though they are not closer to elimination as a country, but China and South Africa in its own way are moving towards maybe regional or pockets of elimination. So this is something WHO is looking at. So South-South cooperation that way is an exchange and learning. As far as UNICEF is concerned, we are promoting this knowledge exchange in a much larger scale. With the South-South cooperation, it will be
decision also when we interact with other developing partner countries. I mean, when we do the cooperation with other partner countries, we still and also learn from them. And with this interaction, we can build the capacity of the institution also to be the center of excellence and the knowledge hub in Thailand. And Madam Director General, please be assured that Tica will continue to be, you are the technical arm and we utilize the Unicef network in, sharing our knowledge to other countries. And I think this is a mechanism that social cooperation is powerful, and also I think we can do more in this area to engage with other development partners. And as Kun Sirithorn said that we're going to have the UN second UN High-level conference next year in Buenos Aires as a forum that we can share the information and we can find a new partner come to our group. We can do more in the social cooperation. And we would like to also recognize Cuba's success in as the first country in the world to receive the validation from the WHO in TCT. And ค่ะจากที่ฟังการเสวนาไปแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีมาตรการต่างๆที่นำไปสู่ความสำเร็จด้าน EMTCT อย่างต่อเนื่องอย่างตัวอย่างที่คือยกในการเสวนานะคะก็จะเป็นการจัดหานมผงสำหรับเด็กการให้การปรึกษากับผู้ติดเชื้อการให้ยาอย่างต่อเนื่องกับทั้งตัวแม่แล้วก็เด็กแรกเกิดนะคะแล้วก็ยังมีการปรับปรุงการจัดเก็บข้อมูลและการติดตามผลที่ดีด้วยซึ่งมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพการบริการแล้วก็เป็นการปรับทัศนคติของคนไทยต่อผู้ติดเชื้อด้วยค่ะอีกทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่เราได้รับทราบจากการเสวนาก็คือการตั้งเป้าหมายให้อัตราการติดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกเนี่ยลดลงต่ำกว่า1%ภายในปี 2563 ด้วยค่ะกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะก็มีการดำเนินงานทางด้านสาธารณสุขทั้งในกรอบ South South และก็ North South South เช่นโครงการทวิภาคีด้านสาธารณสุขชายแดนที่เรามีกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าโครงการไตรภาคีที่ร่วมกับ UNFPA ในด้านการพดุงครรภ์ในประเทศลาวและก็ภูฏานอีกทั้งยังมีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมซึ่งร่วมกับไจก้าของญี่ปุ่นแล้วก็คอยก้าของเกาหลีนะคะแล้วกรมความร่วมมือก็ยังมีการให้ทุนศึกษาและก็ทุนฝึกอบรมนานาชาติอีกด้วยค่ะค่ะแล้วก็ความร่วมมือไตรภาคีกับ Unicef ในครั้งนี้นะคะ Unicef ก็มีบทบาทอย่างมากในการเป็นตัวเชื่อมในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แล้วก็ทรัพยากรแล้วก็ทำให้ความร่วมมือเหล่านี้เนี่ยมีความกว้างขวางเป็นระบบแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นเพราะตัว Unicef เองค่ะก็มีประสบการณ์มาอย่างมากในการทำงานด้านเด็กและเยาวชนกับ190ประเทศทั่วโลกนะคะนอกจากนี้เนี่ย Unicef ก็จะเป็นตัวเชื่อมของความร่วมมือให้กับUN agencies หรือว่าหน่วยงานสหประชาชาติอื่นๆอย่างเช่น UNAIDS แล้วก็ WHO ที่ทำงานในด้านนี้ด้วยค่ะค่ะก็หลังจากที่ไทยได้รับการรับรองจาก WHO เมื่อปี 2559 นะคะกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับคู่ร่วมมือต่างๆก็ได้จัดการศึกษาดูงานให้แก่นานาประเทศซึ่งนับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ไทยจะได้ปรับปรุงการทำงานที่เกี่ยวข้องไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นการสร้างศักยภาพให้แก่หน่วยงานไทยที่จะมีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางข้อมูลความรู้ในด้าน EMTCT หรือว่าเป็น Knowledge Hub นั่นเองค่ะUnicef work in 190 countries across the world, and this is one of the key factors which would help UNICEF to mobilize resources from across the world to maybe come and learn from Thailand on EMTCT of HIV and syphilis, because Thailand has moved very far ahead of many countries in this region and globally in eliminating mother-to-child transmission of HIV and syphilis, which is also highly linked to the access to healthcare services, quality maternal and child health, and also universal health coverage. So Thailand offers a good knowledge resource for this countries in this region and globally to learn from how to sustain a very strong health care system which indirectly
lead to elimination of mother-to-child transmission of HIV and syphilis. So this would be one of the key offering which Thailand has, and of course UNICEF in Thailand and in the region can mobilize resources from across the world to come and learn from Thailand, organize the Thailand learning systematically, and of course provide technical resources and other knowledge from countries like Cuba, Malaysia, China, South Africa and others. So this would be one of our niche area to mobilize knowledge communities across the world and share it with Thailand. Thank you. Sawadee On behalf of the Embassy of the Republic of Cuba to Thailand and of the government and the people of Cuba, I sincerely congratulate Thailand and UNICEF on this wonderful initiative and partnership to promote EMTCT in the world, using the useful Thailand's experience being the second country in the world to have eliminated the transmission of HIV and syphilis from mother to child and being validated, having been validated by WHO in 2016. It is very nice to see a field in which two developing countries are leading the world. Cuba was the first country in the world to eliminate the transmission of these diseases from mother to child and was validated in 2015, and Thailand the second and the first in Asia. So this shows that when there is political will and when there is a real commitment with your people, the progress is possible and that we can do a lot together as developing countries to promote science, technology, healthcare, and to promote the fulfillment of the Sustainable Development Goals under the UN linked to the 2030 Development Agenda. So I want to express Cuba's support to Thailand and to UNICEF to be a part in the global effort to disseminate this type of experiences which has a lot to do with human rights, has a lot to do with real social impact in our countries, and with the willingness to socialize and to share this useful and successful knowledge with the rest of the world. แต่ทั้งหมดของความสำเร็จที่พูดถึงซึ่งเป็นระบบที่เราพัฒนานะคะทั้งหมดนี้มาจากความร่วมมือซึ่งเป็นความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญในประเทศต่างประเทศความร่วมมือของทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้ององค์กรที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นองค์กรระหว่างประเทศหรือว่าเป็นองค์กรภายในประเทศไทยเองที่เราทำงานร่วมมือกันมานะคะแต่ในที่สุดความสำเร็จนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือที่เราเรียกว่าเป็นพาร์ทเนอร์ชิพกันจึงทำให้การเรียนรู้และที่สำหรับประเทศไทยก้าวต่อไปที่จะเป็นความร่วมมือมากกว่าแค่ในระดับของประเทศไทยที่จะก้าวไปสู่ความร่วมมือในภูมิภาคของเราและแน่นอนน่าจะไปไกลกว่าเฉพาะแค่ความร่วมมือในภูมิภาคนี้ค่ะงานครั้งนี้จัดขึ้นมาก็เพื่อเป็นการที่จะเอาหน่วยงานที่มีความร่วมมือในเรื่องของความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยมาแชร์ความรู้ประสบการณ์กันซึ่งไทก้าเนี่ยก็ยังจะมีบทบาทต่อไปในการเป็น facilitator ในการที่จะเอาความรู้แล้วก็ความชำนาญของประเทศไทยไปสู่ประเทศต่างๆให้ความช่วยเหลือกับประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะได้มีความร่วมมือกับ UNICEF แล้วก็กับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของ MTCT ต่อไปรวมทั้งเราอาจจะ engage เอา development partner อื่นๆเข้ามาเป็นคู่ร่วมมือของเราซึ่งก็จะมีเร็วนี้ก็จะมีคิวบาที่จะมีความร่วมมือกันซึ่งได้ลงนามกันในบันทึกความเข้าใจร่วมกันแล้วค่ะค่ะเมื่อสักครู่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของหลายๆท่านที่เข้าร่วมงานไปนะคะรวมทั้งคณะทูตานุทูตด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้าน EMTCT ไว้ในงานวันเดียวกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้นะคะก็อยากจะให้ผู้ชมรอติดตามชมนะคะรายการไทก้าพัฒนาทั่วโลกจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมรับทราบกันค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามรายการของเราได้ทางสถานีวิทยุสรานรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์เวลาทุกวันจันทร์เวลา 6:30 ถึง 7:00 หรือทาง Facebook สรานรมเรดิโอและ Tica Corporation สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ